Togotigana nayo nigo omo women representative bwe county ya Nyamira Jerusha Momanyi aboririe ekiombe giokobarika abarimu Teachers Service Commission koenekia buna chingaki barakore omoroberi oyio nkorigereria bare abarimu korwa ase chinsinyo chionsi nanene kobaboria koenekia buna nkorigereria bare abarimu baria nene bakorete amasomo abo ase egeka baberire isiko ase egeka egetambe. Amang'ana amanene akwanwa aroro nari na ekero bagochia gokora employment, nimaete mwensi pi moigwete employment neche echake gokorwa, abalimu bagocha ko koba employed. Igo twabatebirie ng'a ase eng'encho teachers baria bagocha koba employed ne eresource ya Kenya etagete koba shared equally ase ebisaku bionsi ebigotoka ime ya gusii ime ya Kenya, igo twa insist ekero employment eye egochia gokorwa. batware regional balance, naboigo kera egesaku gekunwe ase eng'encho naende momaete employment yabeire etari gokorwa for so long, abakorika abanto ekero bakorika abarimu barika abarimu gose ne chilifu isano, rinde elifu eyemo, abarimu babere bakorikwa abake bono isiko aria ntobwate elot enene ya abarimu babere ba batrainiri korwa korwa 2010 gocha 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 batararikwa. Igo twabatebi ng'a ekero bagocha gochaka gokora erecruitment eyio, barigererie mono abalimu baito, abasomi ababeire isiko emiaka emenge korwa ase bakorete chicollege chiabo, naboigo ekero bagochia gokora recruitment eye, babe very fair. Chingaki echio Jerusha nigo akwanera chibesa chi'eserekari echimanyekanete buna Affirmative Action Funds, ase keria ateba buna besa echio tichiraika ase chikaunti, na mono tibarateigwa ninki keria keganeirie erio konyora chibesa echio. Nigo aenekia buna ere nache kogendereria omoroberio oye bw'ogokonya abanainchi ane nabang'ina na abana abanyaroka. Alafu buna twa igo twachete bono iga igo tore eparliament enyia na eserekari enyia. Right now chibesa chikorokwa chia National Affirmative Action Fund nchiraba released. Naende mbaratoe blueprint eria ya national inki batagete togochi gokora erinde naintwe to- to- tomanye gotenena igoro ya amang'ana aria batagete ache koba achieved naintwe tochake kobeka ebinto biria tora birachi ko achievwa ase chicounty chiaito. Lakini onye mbiria ebikoro bigochi gotigara oo, biria twabwate, igo onde tayare gochi koumerana na abang'ina ba bane ase ebiombe ao ao, tosemanie, ng'umere na abana ba bakorokwa abasae, ase torabanyore, toba encourage, na onde okonyora ribaga goikera chibesa chiria ekiagera chire chinke, nere tomo tomotebie naki agochi gwekonya, goetera ase okonyora chibesa echi.